Hindi pala naka-record. Ang sarap naman ng lollipop niyang baby na yan. Tapos iinom ng tubig. Very good naman si Marcus, no? Yummy! Yummy daw, yummy. Paning yummy, Marcus? Mama! Oh, mama. Si Papa. Turo mo si Papa, anak. Si Papa. Si Papa. Asan? Sarap naman ang lollipop niyan. O, mamam na, mamam. Mamam. Mamam naman, mamam. Pengi. Paano pengi? Pengi. Marcus, pengi daw. Pengi. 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 Ay, very good. Namimigay si Marcus. Wala ka na. Sarap. Pengi. Pengi si Mami. Pengi. Pogi naman yan. Bulaga. Eat. Bulaga. Eat. Marcus. Eat. Bulaga. Bulaga. Eat. Marcus. Yummy naman.